Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram arongsopi along non hejong HLLC asatlang kachepa-undun bang 16 aphan pini Aru niphai 25 suri 2023 Theman arni Hongkram Bathu aklam along Team Hongkram pen karchopon ajaimek dengpon. Labangso karchopon ajaimek along alohi sarpo amen pen nangchetongdun SGB akehai Longki Teron, Borsing Teron, Birasing Terang, Robising Senar, Borbi Ronghang, Pradip Senar, Sarphukon Rongphar lapen Jirsong Timung atum chetongdunsi labangso bang 16 aphan karchopon amei along ingsamjin pen pachunlo. Labangso karchopon along Karbi Longri Abirta apherangke Longki Rongpi Hongkram Sport Club lapen Hongkram arong arat chelangpet pen Team Hongkram pu amen chi-irsi archopon. Lapu anat karchopon Team Hongkram pen angbong Borsing Teron ahin pen nangkethandun ke lapuson Hongkram arong arat aphan bang 16 satlang ke-undun ke Hongkram arong arat aphan nongme kevanpilo, lasi mo ephrang kevangji sitame lapuson karchopon ajaimek dengpon thuverlang puta pherangke athengno klardak pen nangthandun. Dongkamukam pen Grayson Timung report, Public News 24x7 Karbi Anglong. Karchopon ke pini ingsamjinlo lapen pini Hongkram asapso mane kosonlo pupo, asapso an ke unchelo, mane aphrang phrang pen compare amte mane pini ani 16 student ani undunlo, aphrang pen compare amte aphrang ke pan ta avebom, neli ta pan notice dun rere he. Sita Hongkram a-team pen ta choningri iklo. Encourage nangpilo, encourage nangpilo, mane pan suse ili chepa-undun nangji pu lasi kardom. To pini nanglitum non hejong HSLC asatlang ke-undun bang 16 abangpi bangphu atum aphan nanglitum ahin pen karchopon aphuthak thik pen pachini-ik tha. To nelitum dak Hongkram team pen non matric exam ke-undun abangphu atum aphan, lasi nelitum ahin pen ajat le pimu-edet pusitame alangtum aphan muffler lapen kolom isi pen archo si nelitum alangtum aphan arnam me ha. Nanglitum labangso ajaimek ningkan ko-an pen kedengpon? Nelitum nonsi paphrang la. Lapen non ephrang kedengpon ajaimek bang la-an susi aphan ma bang nangli jen thate. Non nelitum non ephrang non higher secondary exam latum ta dolang. Alangtum aphan an susi nelitum archoponji. Lapen alangtum akesung along pusitame acherap bini aphansi nelitum ahin bang kaita chiredi ba chithik dingsi dodunlo. Kevangjilang apor tangte non pining ason mate pini ason thakthak kevangjilang apor jongsi HSLC asatlang ke-undun abangphu abangphi dokok pulo tangte alanglitum aphan nanglitum karchopon thuji aphan nanglitum Team Hongkram pen kachesik kachedang lapuson non pen nanglitum do-ik ma? Oh, nelitum non ephrang ta jongsi ladak ilitum, nelitum Hongkram osomar atum ba alanglitum jongsi nangporhi pakapon nelitum ke karchoji aphansi chiredi bomlo lapen itum budi sore alangtum aphan kethanponji aphansi nelitum bang ke chithik bom.